kachekoi tanglo je PGR VGR along ke do atumban ke tharli nangji polo laso ka tharli bang pen writ petition pilo party ke thom halaso party ke thom bangke bang korahini lapen 74 lapen ke 243 pangrum pet pen 339 atum Guwahati High Court along single bench lapen division bench pen case pilo laso ki pi pen afisi Guwahati High Court bang division bench pen je principal secretary eviction order laso eviction order bangke suspended lo je eviction uni po laso teng pensi nitum phanang pulo original documents nang pinangji Karbi Anglong Autonomous Council pen notification tani tumalong ke original documents avide ta posi ethe government ke original documents pipe plonte lake bharia crime pen xerox copy pen gipi pen photo set pen ke lake hala lo long matsi do lake bharia crime lo lasini tum pari bomlo Karbi Anglong Autonomous Council pen bahini phansi toilo inot ken Dr. Dharam Singh Teron inura bangke Elvin Teron akai la bahini phansi Piriram si Silong long ta 14 days pedodamlo original documents long ledadlo la pen ke hulondonanta 15 days toilo je original gazette notification ave long ledadlo la so long ledata join nei pensi je nitum oko high court phan nitum pilong ledadlo lalo sita me pini ke chopera ya bangke subjudice ko masi eviction da long ledadlo la sipini ke chopera ya bangke 339 na tumsi holada subjudice do ko pot bad bakia dim bangke oko notice pinangi la soteng bensi PGR phanta notice pipo la pen VGR tum phanta notice pipo la si pen apen notice ke pi pangcheng po la ke chekroilo hinie bangke jentum Karbi Anglong Autonomous Council pen da ko tarik 4 ni court khuli popot nitum ta ko file thupo la so phi bangke je alang tum ke chesong tum litsong rong phara khai tum tame alang tum tame ko dak alang tum taisi PIL case alang ta PIL sia case to file thupo Guwahati High Court along lasi alang tum ne tarik 4 ne tarik 4 ke kali de alang tum tarik thok si thai sai tum ke council pen ke tarik 4 pen si file pu pusi ko cherai thulo la pen ke PGR VGR along ke do atuma phan trading license ing than et nang ji pu la so bangke aprang ni tum ningkan si aprang si ni tum ke ing than lablo la pen ke nonjong si nani dolang pulonte lata ing than thupo lalo la pen ke government institution ke do an tame la PGR VGR along tame je nitum along ka prexi terek pon thupo la so 15 days sang bong nitum long le lang po nane da PGR VGR long thana ke state government subject la si state government PTCL pen thana bangke latum state government pen chepon po sita derchat po thana bangke men ki unidat po baki netum 15 days sang bong long le ri po la 15 days sang bong long le long tang lo pulong te netum tame holadak ladak office mukha irrigation office do school do Angonwadi center do lahai tame nitum halapu anat katerek ji phan isi bange soil conservation along le philang pilong do pulo lapeni sike gar high school along le do pupo dak skin nitum ke ponji phan katerek ji phan sipini cherai ponlo lapen ke government land along ke do encroacher amkha kacherai tum longle lahai tame tum je konana nama identified koripo je government along le kacherai atuma phan nitum 15 days sang bong pen notice pipo la notice pipen alang tum phan nitum tharle po prapjin ben ka thelle kerai bangke je ni te notice ke pivek nang ji 18(2) Assam Land Act Regulation 1886 ateng pen 18(2) ateng pen si nitum 15 days notice pinangji la so teng pen si nitum notice bangke pipo laben prapjin bangke notice pielo aprang lahai eletum
lahai lamki lahai abeko lahai chathan chimung me ako abangke dak bukulia irrigation along bangke nitum notice pielo lapen pini choperai lo dak ladake non bihu ki jutpen Januari bihu ki jutpen dak bangke tharle pon erpo pusi pini choperai lo lansi pini ke kachoperai ang thega bangke lanchot lo Bijar long kedo atum mopen nang lipulo long le ka along prek lang si pon polo tela so bihari tu manda kali pon pe sekali ke pon po kali government institution nang ka buji de tela so bihari tu man mangke Lak- long e padulong le lo la kali non bang ke la so bang PGR long ke do government institution pe ne than bang ke irrigation office la pen angonbadi center la pen schools am gha dak do holai bang ke ni tum dak pen terek pon po pusi pini bang ke cherailo ete non bang ke hoda bang ke hola dak la 339 writ petitioner atum phan ke la ke principal secretary eviction order report dadak suspend ya tamasi la tumhan ke thali une dalo la si bad baki pakke ako notice ki PGR notice le belek pipo la pen VGR notice la belek pipo la ke dongkam kam revenue circle la pen ke dak colony revenue circle pen si pipon po Dikon ke dikon farman lo sir la apor ke piji ke la laino la non 15 days ang bong na tum dak pen cheterek no the dak 18 two ateng pen rules hai rules 18 two ateng pen lake itum 15 days support pibek nangji forest along ke do tuman ke lake 30 days pinangji seta la PGR VGR ba government land la government hedi la government along le along ka charai tuman ke lake 15 days angbong si la tum cheterek nang po Sebenarnya istilah pula nini kama prang la Facebook ni elong keklang la so PGR ni la so alo ni keklang la so aprang la khajana ki pi alo ni pusam hola lahai ke non ke court pasi submit hoithe moi ta khan lo ni tum government pen ki PG a documents ke la ke affidavit bang ke government pen ki PG la so affidavit long a documents lo amukha bang ke la ke duplicate pilong le xerox pilong le lahai ke pura authentic nang ji la pen ke ekdom counter sign do nang ji la pen si pilong ji bopete bhari crime lo nitum si chingnang polake Ane pine ke ekdom positive lo